Rohingya Muslim TV. Ji, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Rohingya WhatsApp group or motobor shakhsiyat hazrat. 5 minit 56 sekend hotá, yián buzí bolla. Abdul Jalil Malik. Yián ekkán ene mesal pec gorí di. Dubait asé. Arkanor hon zagat asé? Ibar purbo furuc hone? Behétor iba bohút somoi gurbatot hotá hoiyé de asé. Arekkán jinis, Bangladec zodi ei jinissan declare der de óile, ze tuáñra zara Rohingya, tuáñrar purbo furuc zodi age ede asíl de en oddo óile, Bangladecot asíl de en oddo óile, tuáñra, ki nam zani, Bangladec zodi endilla declare de, ze tuáñra in zodi document pec gorí faro, tuáñra nagorikotto diya zaibo, endilla hoi zodi Bangladec declare de, ar mone hoó Rohingya, beca beci Rohingya jinis iyanor moidde nizor nizor egana gucthir forisoy dibolla baiddo óibo. To Rohingya, ze fiçagun há, zalem Buddhist government e ze genocide gorer, hár namor uore gorer? Rohingya hoi gorer naki Bangali hoi gorer? Zalem Buddhist government Rohingya ziyan original Rohingya asíl, tarare uddo mani nolor wajah, 71 sonot Bangladec sádin óibar somoi kissú manúc, Dokkin Cottolar manúc cónnarthi hísabe Arkan state ot zam faijjé. Tar age fore obab onotonor harone zola zaga zai zaiyóre tara abad goijjé. Prai zinor harone zalem Buddhist government original Rohingyare foijjonto mani loite naraz. 1982 ot goijjé. Tuáñra fordeci. Tóile Rohingya az foijjonto genocide hádde, zulum hádde hár namor uore? Bangalir namor uore. Kintu Banglar siyasotdan, Banglar rajnitibid, Banglar manobota wala, taráttu matá beta asé naki Rohingya thekao? Hoto? Hare hone theka, zare te theka. Hare biruddé hone slogan der, zar biruddé te slogan der. Hotá endilla mikká motto. Tóile in itihas, in bula no za. Ehón zodi Bangladec zodi endilla declare de, ze Rohingya tuáñra zodi honikiyór purbo furuc zodi Bangladecot asíl de, en zodi tuáñra zodi jinis iyan document pec gorí faro de, tuáñra nagorikotto diya zaibo. Endilla zodi ekkán jinis declare de dóite gele, ar mone hoó cóto Rohingya, bohú Rohingya jinis iyanor moidde add óibo. Swabhabik. Etollá Bangladec, Bangladecor zara rajnitibid, bicec gorí Cottogramor no, Dokkin Cottolar no, oinno oinno zagar, Dokkin Cottolar óileyo zotazoto cikkito óile ek jinis, tobe anari thaipor cikkito óile, zerbadi mar hamikká óile, Teknafor saidot endilla bohú asé, bohú asé. Tóile sorasori ocikar, sorasori jinis inor uore tara attack gorí aibo. Ar zodi zotazoto cikkito, iman amole Allare dhora de endilla manúc óile jinis inor uore hotá hoibo. Ar Uttorbongor manúc, zara Uttorbongor, zara aijja siyasotdanor namor uore, ki nam zani, Dhahattún, bibinno zagattún lecture der ba social media thaiyore tara sakkatkar der bibinno mediare, galore fiñarai fiñarai ze hotá hoó, ze Rohingyar bútore kissú manúc asé tara terrorist, Rohingyar bútore, ki nam zani, kissú manúc asé zara sontrasi, bicec gorí zara ostro dóijje Arkan state-or, ki nam zani, sádinotalla, endilla zara hoór, manúc un zotazoto meda somponno no. Zalem Buddhist government Rohingyare genocide goredde Bangalir namor uore. Rohingya nirufai óiyore ostro atot loi. Rohingya ostro agottú atot loiyé de no, zalem Buddhist government zulumor harone ostro atot lode. E Rohingyare terrorist kibabe hoó za? Asole to terrorist de sontras hoile zalem Buddhist government hoó fore. Abar maze maze fúni tara naki, ki nam zani, human rights or fokkottún, bicec gorí endilla sasori ba endillao táke. Kintu lecture bazi goribar somoi Rohingyar fidor uore kissú tara ducó mari de. Ek dahottu manobota insaniyotor hotá hon gore, ar ek side ttu mac dito de no gore. Otoco Rohingya fidar hádde Bangalir namor uore. 71 sonot dec sádin óiye, side ttu prai manúc Dokkin Cottolar manúc India zai no fare, to Arkan state ttu prai zam faijjil. Tar age fore obab onotonor harone. Itihas. E Rohingyare zalem Buddhist government genocide gore. Ta Bangladecot hona haron mane sahara loile, bibinno dece sohojogita gore, Bangladecot zotazoto sohojogita gore, alhamdulillah. Tobe maze moidde Rohingyar fúndot diya poramorco de. Ehón zodi social media jinis in declare diyore zodi hono Rohingya zodi uggwá jomat zodi ehón sobbondi ó, ze hara hara age Bangali asíl, en zodi hoó dite gele bohú manúc endilla bairi bar asé. Hoyto ba. Etolla jinis in Bangladecottu buzon dorhar. Onora jinis inor uore Bangladecor rajnitibid, siyasotdan zara, tarare zotazoto buzo jinis in. Ze Arkan state sádin sára bikolpo rasta nai Rohingyalla. 1982-r ain, 71 sonot dec sádin óiye Bangalir namor uore. Zalimuddin hoibo ek dabi tura Bangali zagói. Hotá iín hoi faronor wajá, 71 Ingezi dec sádin óiye, Bangladec sádin óiye, Dokkín Cottallar prai manúic tará áñçiyóre Uttor Bongo bái India zon osombob óiye. Te prai sáki ba zará Dokkín Cottogramor manúic, prai yó Arkan State or modde sahara loi. Kiyó ba zuddógrosto dec, obab, onoton, ki nam zani, durbikko, zar zar somosyar harone tará Arkan State ot zola zaga asíl, onabadi zaga asíl. Te ei sáki bar modde prai zaga lobonakto asíl. To mutamutí bábe manúic sáki bar modde sahara loi, obab onotonor harone. Kintu zalem Buddhist gune hoódde ki, tuáñra Bangali. Otoso zará córnartí ói gel, tará zotázoto somoye dec sádinor uore prai agi. Tobe zalem Buddhist gunor dabi ekkán ze tuáñra Bangali. To Rohingya fiça hádde Bangali no bolo. Nagorikotto no dede Bangali no bolo. Otoso Borma sádinor somoi Rohingya fuñra asíl. Rohingyar tamamotor zinis biyagin hári loi félaiye. Hár harone? 71 sanot dec sádinor somoi e saidottú manúic e saide zaf dil de yíanor harone Rohingyar amon cánti hótom ói giyé. To Banglar siyasotdan zará, rajnitibid zará, taráttu zinis ín buzón asíl. Rohingya fiça hádde kiyólla? Dec sádinor ziyán ekkán obab onoton dec sádinor somoi. To e saidor manúic, tarár zan rokká ói Arkan State ot zai, zará Rohingya asíl ba zará furana asíl, tará zotázoto sohozogita goijjé, help goijjé. To zalem Buddhist government gononar somoi tará tohón zun asól Rohingya asíl, uno bad fori giyé. Rohingya bad fori giyé. Kiyá? Hoódde tuáñra Bangali, ettí eccó, kissú giyé tará kissú no zane, te hoiyóre dhoilla bodhoilla bahana di Rohingyar tamamotor hókottún mahárum gorí félaiye Rohingyare. Ó. Etollá 82-r ain, 82-r ain, inor wajá ki asíl? Bangladec sádin óiye de 71-ot. Ain goijjé de zalem Buddhist government abar 82-t zai. Tóile fiça háiye de, Rohingya fiça hádde, Rohingya genocide hádde, hálla buli hádde. Hon wajá yá há? Bangalir namor uore genocide soler de geza Rohingyar uore. Wajá, dec sádin óibar somoi sáki bar manúic ke zaf maijjil de. Tóile añí yián to mone gorí de, Bangladecor am zonosádaron, sorkar sóho mili, zalem Buddhist government ore Rohingyare átot loi, zalem Buddhist government ore kutta finori di, Rohingyar hók Rohingyare loi don Bangladecolla ekanto dorhar mone gorí. Yián kortoibbo mone gorí. Yián añár opinion, añár montobbo. Wajá, Rohingya azibon fiça hádde Bangalir namor uore. Nagorikotto no dedde Bangalir namor uore. Otoso Rohingya ei ze British ttu dec sádin goríbar somoi Rohingya fuñra asíl. Songsodot giyé, bare bare nirbacon óiye, Rohingya hár thaimot asíl, Rohingyar nagorikotto asíl, biyagin asíl. 1982-r ain fac goijjé de, ze 71 sonot Bangladec sádin óibar somoi e saidottú manúic sáki bar zaf maijjil de. Ziyánor harone Rohingyar tamamotor amon cánti hótom gorí félaiye. Fiça hádde hálla. To yián añár opinion kintu, há, etolla inor uore onora kissú gobecona goró, inolla lekaleki goró, Bangladecottu fúcaiyo. Otoso Rohingyare bare bare zulum gore, genocide gore, zalem Buddhist government, Rohingya zodi honó uggwá ostro dile hoódde Rohingya terrorist. Ere bái, Rohingya to ostro dóribolla no sar, Rohingya dec sádin goijjé, Bormar fore miliyóre, British ottu. E Arkan State basi. Tóile Rohingyare barbar genocide goredde Bangalir namor uore. E Rohingya zodi maze modde duwá ostro dile hoódde Rohingyare terrorist. Etolla Banglar zará siyasotdan, biswo rajnitir modde Bangladec undevelop, e prai somoi óiye. Ehón undevelop ita. Ehón undevelop. Zodi Bangladec biswo rajnitit develop óito, tóile zinis ín itarattu buzon dorhar asíl. 71 sonot dec sádinor somoi obab onotonor harone Bangali zaf hoikka baijjil. Biyagun India gel goi de. Ek Teknafor manúic uddó. Ikkattú usai ikka giyé de naki ikka zaf maijjil obab onotonor harone. Dokkín Cottogramor manúic. Etolla ín itihas, bula no za. Rohingya azibon fiça hádde Bangalir namor uore. 1982-r modde ain goijjé de zalem Buddhist government. Bangladecor manúic zette sáki bar modde kissú córnartí ói, ziyánor harone Bangali ar Rohingya miye gil goi, ziyánor harone tará ain goijjé. Rohingyar zin hók, ene to Muslim hísabe dei no fare, suzuge sód bebohar goijjé, ze tuáñra beggún Bangali, za fure giyé. Zalem Buddhist government to hono manobota nai, insaniyot. Otoso Bangali zará, tará biyagun aigil goi. Haddú asíl no asíl, wallahu alam. Toi yián hoitam saidde, azibon fiça hádde Bangalir namor uore. Rohingya hók no fadde Bangalir namor uore. Ei Ruáingga zette laçí suñça tolla zalem British gormenter fiçí bolla, Bangladecor matá beta ói zagói hoóde Ruáingga terrorist. E decor columnist ókkole hoór, lekók gobecók ókkole hoór, ar zará lecture bazi goré, zará lecture bazi goré, TV media, ítarao maze maze hoó, hoóde তাদের এই যে টেররিস্ট গ্রুপগুলো, তারা কিন্তু সোচ্চার হচ্ছে, এটা কিন্তু, মানে, ইয়া, নেয়ার মতো, মানে নেয়ার মতো না, কিন্তু এগুলা না থাকাই বেস্ট। Bodrotami bari giyé, galor fiyañçani bari giyé. To Allah maf gorouk, tobe Banglar siyasotdan, Banglar rajnitibid zará, ítarattú zinis ín buzíyore zalem British gormentoré kutta fiçoni dibolla, Ruáingga nojuwan ókkolor datolle zalem. Hoito bec óit fare, ba hom óit fare. Ei ze Domdomiya, bicéc gorí Teknafor age ar ki, Domdomiya ze uggwá check post, íbar yíanti ei ze BGB, BDR, tohónor amolor BDR, bortomane BGB. To ehón ei BDR kibábe zani, untú tará doriyar laine, hoito hono smuggler durar ba hono no hono búlokrome Bormar címanat ze foijje, ítara doriyore zalem British gormentor nasega bahini doriyore loi zai. Ei bút sala de ki sala de íbar mecin loi bandi. Mane, en bábe zulum nirjaton goijje, ziyán insaniyotor hátarot no fore. Bangladec, inor hono dóronor proticódor hono dóronor sinta tarar matát no asíl. Te añí yián hoitam sair, endilla onora prai somoi dehódde asé ze, bicéc gorí ze Hill Tracts or zin bagi party, bicéc gorí Mog bagi, Arakan Army namor Mog bagi zun asé, loi to Hill Tracts or zun Mog bagi loi biyagun road kuwa kuwa funda ekkán itara relation somporko. Te ei ze senabahinir uore zebábe ekkán nipiron, zulum nirjaton. Te aij foijjonto Bangladece inor hono dóronor proticód loi faijje de nai, loddo nai, loi foddo nai. To kiyá? Iín to dóro tarar ekkán hoito siyasi morhala endilla óit fare, ba rajniti sinta fikir en óit fare. To etolla iínolla zotazoto ekkán proticód loibolla ba endilla tilla goríbolla hoito arekkán kuwot uwar en buzir. Ek dórat ek marat kissú gorí fare de. Wallahu alam. Sombob no. Tarfore iín dóro címanar moidde aiyér yá ze zalem Buddhist government ba Mog bagi, ítara zin tin hodin bumaru biman loi ba saikibar moidde tara zendilla kissú bum wagaira, aró kinam kinam guli wagaira saikibat aiyér fore. Iínor hono dóronor protiuttor, juwabat nai. Ói cúdu asé ki, mane ekkán Borma Buddhist government or ói ki nam zani, rastrodutore tolob goríyore kissú hon ton en ton boka soka, ei iín eçe forer ká iín no foitto mana gossé na, iín ikka zula fira ikka moitto hossé na, añáre kuli kiyólla foribó, tuáñra befar sefar. Endilla. Tobe Ruáingga millot zunun fira hádde zukke zuk dóri Bangalir namor uore. Ruáingga millot fira hádde Bangalir namor uore. To zalem Buddhist government or sob somoi dabi ekkán ze tuáñra Bangali, ei dabir uore Ruáinggare firet dazi. Swabhabik. 78 Ingrizir moidde giya tuáñr 78 hoir, 71 Ingrizir dóro dec sádinor somoi Chittagong, Dokkin Chottogramor manúic prai zab maijjil Arkan state or side ot. Ki obab onahar, hono has nai, hormo nai, juddogrosto dec. Swabhabik. Uttorbongor gun ar age India geil. Side ibar gun hore gun te añçiyore to tara Uttorbongor diyore India foóñsi no fare. Kintu Arkan state odot, Myanmar odot, tóile Arkan state or side ot faraiye becir bhag. To manúic prai age, prai age.